Uno. E te, te. Guarda qua che bellezza, va. Uè uè, ecco siciliano oggi, vieni, vieni. Miette l'uocchio 'int'a sta tiana, guarda che bella sarzulella, va. Nu bello zito alla siciliana. Silenzio, parlano 'e maccarune. Siciliano che ce vò? E mulignane, melenzane. Io ci metto pure un po' di polpettine perché chisti ccà nun se saziano maje. Provola, te te. Te. E parmigiano, tiè. Na cascata. E nu poco 'e vasenicola che facimmo? Nce 'o mettimmo? E vieni, vieni. Vieni, vieni ccà dinto ccà, vieni. Te te. E che bellezza, guarda ccà, va. E guarda che profumo, va. Prendete un piccolo cuppino, un piccolo mestolo di pasta, io mo ci faccio na passata dint' 'o furno d' 'e pizze, guagliù, ce arrecriammo. Ragazzi, ragazzi, guardate, guardate ccà che bellezza, te. Scende la neve, ma che fa? E nu poco 'e pepe, si no nce abbrucia 'o mazzo. Ecco qua. Guagliù, vieni, vieni. E uno. E duje. E tre. Uno. Guagliù, siamo pronti, eh? Andiamo bene, ah. Guarda qua, va. Vieni, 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 vieni. La PM sta. Friva, guardate qua, guarda. Ah, pure puro, ah. Ragazzi, buon appetito. Grazie signora Maria, squisiti. Stai mangiando da plastica? Eh, A provocato. Scusa, scusa, tutto a tutto. Tieni Facci chi ne là- pepe a me. Tieni due mazzo pepe.